Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Koloudai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin ar baf bái ókkol, añára onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot raikké buli hoiyóre. Yar baade yián to ziyán hóbor breaking news gorí uçí aiccé, Kwe Kwe Lin hoó de ítare dóri felaiyé, ítar fúañti Muccá Haruniya hoó de dhahañti ítaró dóri felaiyé. Hóbor yián añí zeddúr tahkik gorí saiyí, kembottú yián bilkúl sóiyi hóbor, sóiyi hóbor, lekin Rohingyar mediyattú Rohingya koume hoiyé de hóbor. Hotá sóiyi, hóbor sóiyi. Toi zará dóijje Bangladecór hókumot, fulic, honó uggúa mediyare hotá yián no zana. Bangladecór honó mediyattú hóbor yián uçí no aiyé. Yián óiye de beci dhoóñr sual. Bangladecór fulice ettór dhahañt iínoré dóijje de yián dóribar fúañti fúañti mediyar maze uçí aiyé no, cíl hóbor no uçé kiyólla, oinno kissú no uçé, iín kiyólla no uçé? Hotá buzón né, yián óiye de dhoóñr sual. Tóile añí zeddúr buzír nizor koumoré buzái dibolla saidde mor báiyain. Ei Kwe Kwe Lin tará, Kwe Kwe Lin ar fisé zeddúggun Rohingyar de asé, murubbi ókkolor hát asé. Iín bekkúne miliyóre zeddún zero point óite cúru gorí aijja foijjonto kemor maze ziín zulum ókkol gorér ar goijjé. Ek dhákottú Mog bagiri Rohingyar fuain beiccé, ar dhákottú military Rohingyar fuain beiccé, ar dhákottú kemor maze añtura loi baijja baijja mari mari felaiyé, maiyafuain ókkol rep goijjé, dalal ókkolor manúic beiccé, zeddún zulum ókkol goijjé ar de goráiye. Iín bekkún Kwe Kwe Lin tará baáror hodin Rohingyar murubbi ókkol, kessú murubbi ókkol hátot loiyóre ham iín goijjé de ítara. Yián de onora bekkúne zano. Tóile Bangladecór ziín fulic fiyada ókkol tarár fúañti sáñt diyé, iínoró thiañ foicá diyóre iíne goráiye de, nize yó goijjé, iínottú yó goráiye. Tóile ehón Kwe Kwe Lin are zettór maze document sobut sáñte tattú mani hotá ókkol faiyé, yián hottí faiyé de hoi faro né? Edinna BBC mediyar maze duggúa interview di de héçe, íte e Kwe Kwe Lin ye ki ki hoiyé, zará Bamiz buzó ar zará buzái diyé, no buzó, ítarare bái inde buzái diyé dibo, añí buzái no di, añí buzái no diyum, kiyólla hoi faro né? Añí ehón buzái dile mottor e dhahañt ókkol iínor fisá foribar bozai koume añár fisá foribo. Buzón niya, yar age yó foijjén dilla. Hókkan buzái dile nizor gaur óiye hísabe añí buzái no di. Kwe Kwe Lin ye interview maze beci hóraf hóraf hotá ókkol hoiyé. Beci hóraf hotá ókkol hoiyé ere. Añí fúniyóre buzái no di de kiyólla añár fisá foribo, koume zar fisá fora fore ítar fisá no foribo. Añí yián buzíyóre añí buzái no di de. Añí ettú diyán ekkán hotá onoráre hoi. Foila cúrur maze mazi mikká aiyóre íte ekkán hotá hoiyé de, añára zibá militaryr hókumot loiyóre fight gorír, añára honó Islamic party no, añára oinno tonzimor dóilla Islamic party no, iín Kwe Kwe Lin ye hoiyé de hotá. Islamic party no, añára moidanor maze asé de ítarar dóilla Islamic party no, tar mani añára jihad gorí de no. Islamic party no mani añára jihad gorí de no, hoilé cúrur maze saiyó. Tóile tuáñra har fúañti miliyóre ham goródde en hoi sual goijjé. Te hoódde añára hoódde NUG Hawaii hókumotor fúañti miliyóre añára hókolla buli military hókumotor duñrai di. Buzón né? Tóile hotá yián Rohingya koum ókkol bábi so, ar Rohingyar bútore zeddún hókkani ulum ókkol asé, onora bábi so. Ítara zodi Islamic party no óile, mani jihad goródde no ítara. Ítara hókolla buli zodi jihad goródde no. Iín Kwe Kwe Lin ye hoiyé de hotá añí tuáñrare torjoma gorí fúnai di. Tóile Islamic party no mani añára zodi jihad goródde no. Añára military hókumotore duñraibálla NUG Hawaii hókumotor fúañti miliyóre ham gorí di. Tar mani ítara Islamic party no mani ítara jihad goródde no. Ítara eçe ziín Rohingyar fuain ókkol morer, iín añár buzá mozin ekzonó cóhid no óibo. Ar honó ulama ókkolottu zodi fotowa táke hoi fariba. Kiyólla Kwe Kwe Lin ye nize hoiyé de, añára Islamic party no. Tóile Arkanor zominor maze British ókkol loiyóre tará hókolla buli loredde yián Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre zodi no goródde óile, ítara cóhid óiye, ítara moille cóhid óiye yián hon ulamaye hoi fariba, yián ekkán hoi aiccó. Añár buzá mozin uggúa cóhid no óibo. Buzá mani arekkán beci dhoóñr golot hotá hoiyé de yián ki, añára Bangladecór uddá no cúittum. Añára Bangladecór uddá no cúittum. Endilla ekkán hotá hoiyé de. Añár zana mozin hotá yián loi ítare mani arrest goijjé de. Hotá buzón né? Ítare hotá yián loiyóre, ítare arrest goijjé de, ítare dóijje de. Buijjó né? Tóile emot zará dóijje, sual edde fulic hínor uore. Ítara midiyar kiyólla no zanar. Midiyare zanaile fura Bangladecót hóbor ói zaibo, fura duniyai hóbor fai félaibo. Hé, dhahañt ókkolor zibá héd asé, íin dórat óijje, en hoiyóre. Tóile ítara thiañ di, foicá di, algoi bolla buli muckil ói zaiboi. Kiyólla ítarar fisé dhoóñr dhoóñr hát ókkol asé. Iuróp, Amerikár maze onora hoi faro, Kukulinge tarar fisé. Buzón né, itarar party dhoóñr, itarattu foicá beci. Buzón né, hotá zodi ót ói gele, thiañ di foicá di algói no faribó. Te ehón midiyattu no hoónor motolob óilde yián. Zodi Bangladecór midiyar maze hotá yián uçí aiyé de óile, hotá ót ói zaibó goi, ar itarare thiañ di foicá di eri di no faribó fulic ókkole. Hotá buzón né, yián óilde añár buzá. Tóile itarare age zaiyóre, thiañ di foicá diyóre, súraibar ekkán rasta raikké de, e zará dóijje fulic ókkol, ziín thiañkur, ricótkur fulic ókkol asé. Hotá buzón né? E midiya, Bangladecór midiyattu no uçíyó, óito fare muúmikká no uçíbo. Uçíle hóbor ót ói zaibó goi, zani zaibó goi, hókumot foijjonto, Dhaka foijjonto foóñsibo hotá yián. Tóile dhahaitínore thiañ háiyore eri dibálla muckil ói zaibó goi, eri di no faribó. Buzón né? Tóile dóijje de yián ói, Rohingyar midiyattu uçí aiccé, Rohingyar midiyattu uçí aileyó, ziíne dóijje itarallá etton muckil no. Tará thiañ háibolla yián rasta raikké de, thiañ háiyore eri dibolla ekkán rasta raikké de, aññí yián buzí. Toi ebar sual aiyé de mor báiyain, ó Rohingya ókkol, onora añára zará lekáfora zano, itara hotá óite, itara zedún document ókkol asé, zero point óite loi, bekkún loiyóre onora duniyar muúntu tulí dóro, taáki duniyaye zani fare fán. Bangladecór midiya iín no hoileyó, onora añárattu dhoóñr dhoóñr duniyar midiyar maze hotá iín zana foribó, iín dhoóñr dhoóñr dhaháit ókkol Bangladecór hókumote dóijje, itarare onora tahkik gorí soó, iíne beci hoilé beci Rohingya koumore zulum goijjé ar goráiye. Hotá iín gom gorí document sóbut sáte onora duniyar muúntu tulí dóro, taáki iín algói no fare fán, hoiddé iín algói no fare fán. Hotá buijjó né? Iín zodi algói faillé, aró zil lamba ói zaibo, yétolla hoiddé mor báiyain. Yián añára Rohingya koumolla bóli ekkán mouka. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.